Bugün adetinizin tam 12. günü. Size adetliyken öncesinde tabii ki vitamin başladık. Yumurta gelişimi için polikistik over olması nedeniyle diyet önerdim size. Siz de bunları uyguladınız. Sonrasında ben size yumurta geliştirici bir tedavi yaptım adetliyken. Doğru. Ve bugün tam 12. günündesin. 2 tane yumurtan gelişmiş. Bir tanesi çok sağlıklı duruyor. Ve bu yumurtayı çatlatıp amacımız inşallah rahmin içerisinde spermle buluşup döllenmesi. Sağlıklı yumurta olduğunda çatlattığınızda rahmin hazırlığı da çok önemli. Biz bu hazırlığı da öncesinde yapmıştık zaten. Şu an her şey için çok güzel görünüyor. Her şey çok hazır. Sadece Rabbimin ol demesi lazım. İnşallah ol demiştir, olur. Hayırlı olsun. Hocam çok sağ olun.